Oke teman-teman, kita akan bongkar AC ya. Pakai nervis AC. Nah, ini AC. Jika kalian punya AC di rumah kurang dingin, ininya yang kotor, filternya tinggal cabut saja ya. Nanti kita bersihin ini, insya Allah dingin lagi. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Susah bro ini bro.
selesai. Kita ini lagi hasilnya. Oke, mantap. Begini tuh AC-nya udah bersih ya. Ya tinggal rapiin. Ini AC mereknya SAP. Oke, terima kasih. Selamat.